Thib 11, 11 hli ntuj lawm, peb tso nyuj sib nraus nyob Phav Ke. No yog nyuj huam cai. 220 lawm xyoo no. Yuav tso nrau nrog tus nyuj Ke Les lawm, thaum ub nyob Moos Cab los na, nyuj Ke Les. Hais qhov nej pom los ntawd. Tus Ke Les los tom no los ntag. Ke Les los tom no los ntag na, los tom qhov tom no los na. Tus no yog nyuj nplaum, tus tod yog nyuj nrau kub nej tsis pom na, tus nyuj Ke Les na. Nws los nyob rau peb teb chaws Moos Pham no lawm. Muab tso nrau nyob zos Phav Ke lawm. Ke Les yog tus ntawm no. Nrau kev qhov nej pom los lawm. Ua ti lawm. Ua si cai os, nrau kub ko na. Xu lawm. Xu lawm. Xu lawm. Ua ti ti lawm. Tus huam cai yog nyuj nyom na, nyuj nplaum na. Ke Les yog tus no. Nrau kev qhov nej pom los na. Tus ntawd yog nyuj mos na, tus pem no yog nyuj laus. Tshob ntawm ko los, tshob ntawm ko los. Tshob ntawm ko los, ua si. Nrau kub tas li na. Huam cai no nyiam nrau tas tas, nws kuj txawj kub lawm thiab na. Tua, ua tiag na, tua li ko na. Nyuj loj ces nrau heev npaum li qhov nej pom no ntag na. No ces peb tshee tshee thiab no na. Heev tas tas na. Tus huam cai no nyuj nyom thiab txawj thiab lauj. Cai na, npuav ti ti na. Tus pem ko yog nyuj tua kub mas npuav ti ti na, xu na huam cai na. Xu na huam cai na. Tsis tau ntshai li no na. Nyom lawm, nyom lawm. Nyom lawm. Tsis tau ntshai li no na, xu tiag tiag. Tus nyuj Ke Les no los yeej tseem nrau nyob rau sab Moos Cab, nyob rau sab Thaib na. Los yuav tau los rau sab Moos Pham no. Tus nyuj huam cai no npuav ti tas tas. Tuaj sab pem ko, kuv tuaj los sab pem kom txhob pais pem khov. Xu na huam cai na. Xu na huam cai na. Ti ti na. Heev npaum li qhov nej pom no na. Npuav ti ti na huam cai na. Tus ko txawj kub heev li. Xu na huam cai na. Txhob thu li ko, txhob nrug li tub. Txhob nrug li ko. Npuav ti ti xwb huam cai na. Huam cai yuav ua kub lawm tiag na. Npuav ti ti na huam cai na. Kiag pov ntseg rau nej saib, tsis tau raug li. Npuav ti ti lawm tub. Xu lawm huam cai lawm. Tsis tau ntshai li no na. Pov rhawv rhees xwb lauj. Txhob luaj huam cai. Txuag zog, txuag zog. Txiv noj nyiaj lawm. Nrau nyiaj lawm, nrau nyiaj lawm. Xub lawm, xub lawm, cais na. Npuab ti ti lawm cais lawm. Tsis pub ua kub li ntag lawm. Thiaj pem no tshoj nrad. Npuab ti ti, npuab ti ti lawm. Ua lawm, xub ua tiag lawm. Rau los thim tiag li no na. Rau kiag los pem no li no lawm. Noj kiag no nej pom no lawm, noj kiag lawm. Rau pem no lawm, caum tshaj plaws lawm tus cai los. Nws yog ib tug nyab uas nrau yeej mas yaws tshaj plaws na huam cai. Yeej kiag kws li qhov nej pom no lawm, dhia rau qhov no puag pem lawm kwv tij lawm. Phooj ywg xwb lwm zaus mam li nrau dua.